J'étais seul l'autre soir au Théâtre Français, ou presque seul. L'auteur n'avait pas grand succès. Ce n'était que Molière, et nous savons de reste que ce grand maladroit qui fit un jour Alceste ignora le bel art de chatouiller l'esprit et de servir à point un dénouement bien cuit. Grâce à Dieu, nos auteurs ont changé de méthode, et nous aimons bien mieux quelques drames à la mode où l'intrigue, enlacée et roulée en feston, tourne comme un rébus autour d'un mirliton. J'écoutais cependant cette simple harmonie, et comme le bon sens fait parler le génie, j'admirais qu'à l'amour, pour l'âpre vérité, eût cet homme si fier en sa naïveté. Quel grand et vrai savoir des choses de ce monde, quelle mâle gaieté si triste et si profonde, que lorsqu'on vient d'en rire, on devrait en pleurer. Et je me demandais, est-ce assez d'admirer? Est-ce assez de venir un soir, par aventure, d'entendre au fond de l'âme un cri de la nature, d'essuyer une larme et de partir ainsi, quoi qu'on fasse d'ailleurs, sans en prendre souci? Enfoncé que j'étais dans cette rêverie, ça et là, toutefois, lorgnant la galerie, je vis que, devant moi, se balançait gaiement, sous une tresse noire, un cou svelte et charmant. Et, voyant cette ébène enchâssée dans l'ivoire, un vers d'André Chénier chanta dans ma mémoire, un vers presque inconnu, refrain inachevé, frais comme le hasard, moins écrit que rêvé. J'osais m'en souvenir même devant Molière. Sa grande ombre, à coup sûr, ne s'en offensa pas. Et tout en écoutant, je murmurais tout bas, regardant cet enfant qui ne s'en doutait guère. Sous votre aimable tête, un cou blanc, délicat, se plie, et de la neige effacerait l'éclat. Puis, je songeais encore, ainsi va la pensée, que l'antique franchise à ce point délaissée, avec notre finesse et notre esprit moqueur, ferait croire, après tout, que nous manquons de cœur, que c'était une triste et honteuse misère que cette solitude alentour de Molière, et qu'il est pourtant temps, comme dit la chanson, de sortir de ce siècle ou d'en avoir raison. Car à quoi comparer cette scène embourbée et l'effroyable honte où la muse est tombée? La lâcheté nous bride, et les sots vont disant que sous ce vieux soleil tout est fait à présent, comme si les travers de la famille humaine ne rajeunissaient pas chaque an, chaque semaine. Notre siècle a ses mœurs, partant sa vérité. Celui qui l'ose dire est toujours écouté. Ah, j'oserais parler si je croyais bien dire. J'oserais ramasser le fouet de la satire et l'habiller de noir, cet homme au ruban vert, qui se fâchait jadis pour quelques mauvais vers. S'il rentrait aujourd'hui dans Paris, la grande ville, il y trouverait mieux pour émouvoir sa bile qu'une méchante femme et qu'un méchant sonnet. Nous avons autre chose à mettre au cabinet, ô notre maître à tous. Si ta tombe est fermée, laisse-moi dans ta cendre, un instant ranimé, trouver une étincelle, et je vais t'imiter. J'en aurais fait assez, si je puis le tenter. Apprends-moi de quel ton dans ta bouche hardie parler la vérité, ta seule passion. Et pour me faire entendre, à défaut du génie, j'en aurai le courage et l'indignation. Ainsi, je caressais une folle chimère. Devant moi, cependant, à côté de sa mère, l'enfant restait toujours, et le cou svelte et blanc, sous les longs cheveux noirs, se berçait mollement. Le spectacle fini, la charmante inconnue se leva. Le beau cou, l'épaule à demi nue, se voilèrent, et la main glissa dans le manchon. Et lorsque je la vis au seuil de sa maison, s'enfuir, je m'aperçus que je l'avais suivie. Hélas, mon cher ami, c'est là toute ma vie. Pendant que mon esprit cherchait sa volonté, mon corps savait la sienne et suivait la beauté. Et quand je m'éveillai de cette rêverie, il ne me restait plus que l'image chérie, sous votre aimable tête, un coup
cou blanc, délicat, se plie et de la neige effacerait l'éclat.